Ini lagi pada ngapain ini? Enggak, gua biarin sendiri. Ada Bang Ajis. Aduh, aduh, tuh sama Bang Elan. Tuh, ngomongin apaan sih tadi? Agak denger kita. Nip, Nip. Pantun buat hari ini nih. Anak buaya digiri-giri, tangan menati, sugeng motor, jaga budaya negeri sendiri, jangan sampai mati obong. Ada pantun nggak buat kakaknya tuh? Apa tuh? Ayo yang bener. Uang kamu dari kayu jati. Cakep. Ya kukiran di pohon palem. Cakep. Namun kamu sejantung hati. Cakep. Bikin aku kepikiran. Iya. Emang kepikiran ngapa nih? Kebawa mimpi. Mimpi apa nih? Soalnya Ya, apalagi? Bukan berikan batin. Cakep. Ke emas 24 karat. Cakep. Cinta aku lahir dan batin. Cakep. Dari dunia sampai akhirat. Nah, gitu dong, Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mantap. Waduh, ade apa nih rame-rame sore-sore bikin ngagetin? Bang, orang mah datang bertamu beri salam dong. Bagaimana saya mau beri salam, Bang? Kalau abang saya datang, abang udah nyerocos-nyerocos aja, Bang. Bang, sebelumnya saya minta maaf, Bang, kalau kedatangan saya nih beserta rombongan pekerja Pertamina Lubricants, kalau kedatangannya kurang enakin di hati abang-abang semuanya. Sebelumnya saya pengen ngucapin Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, begitu tandanya abang orang Islam. Bang, kalau kata orang Jakarta, ade abang tentu ade none. Dari dulu udah ikutin tradisi. Saya ingin mau tahu satu rombongan abang-abang datang dari mana? Masuk ke acara sini, Bang, kudu permisi. Sekuteng di pasar Jumat, mancing lindungnya jauh di Keramat Jati. Cakep. Saya datang sama rombongan pekerja Pertamina Lubricants, datang dengan segala hormat, mohon kiranya diterima dengan senang hati. Wih. Jadi mau diterima dengan senang hati, Bang. Benar. Tar dulu, Bang. Maksudnya? Minum kopi di tengah hari. Cakep. Jangan lupa gula pasirnya. Cakep. Kalau abang-abang udah niat datang kemari, saya pengen tahu nih, Bang, maksud serta dan tujuannya. Begitu. Kudu jelas, Bang. Bang, tapi ngomong-ngomong enak, Bang, jadi orang Betawi ya. Maksudnya bagaimana, Bang? Nggak perlu ke salon, pantun aja udah dibilang cakep. Benar juga ya. Ih, jadi abang belum tahu maksud dan tujuan saya datang ke sini, Bang. Belum tahu. Bang, ada siang, ada malam, ada bulan, tentunya ada matahari. Kalau bukan acara pelepasan bisa sambut karyawan yang ada di dalam, kagak bakalin saya sama rombongan datang kemari, Bang. Oh, jadi jelas lantaran acara pelepasan bisa sambut Para pekerja. Para Bang. pekerja. Bener. Waduh, emang abang tahu bisa sambut maksudnya apa nih, Bang? Abang Lah. jelasin dong. Abang kagak tahu dipisah. Cuma ikan. Oh, tersambit ya? Ini karyawan-karyawan terbaik, Bang. Oh, tentunya, Bang. Yang paling ganteng-ganteng. Bener. Saya juga lama di Pertamina, Bang. Oh, lama. Berhubungan dengan oli. Saya kerja di bengkel, buka-buka oli bekas, Bang. Abang mah kadang-kadang. Tuh lihat, Bang, karyawan-karyawannya, Bang. Waduh. Paling ganteng-ganteng. Itu siapa satu tuh? Mana? Itu. Wah, itu mah bukan lo sini, ngapain? Ini pengecer oli nih. Iya. Jadi masuk acara sini tak sembarang masuk. Maksudnya bagaimana? Hantu hantu mati ditusuk, Ah. tusuk ke daging kena uratnya. Iya. Palang pintu sini kajian masuk sebelum abang memenuhi persyaratannya. Oh, jadi kalau pengen masuk ke dalam ada syaratnya, Bang. Oh, acara pisah sambut, acara resmi, Bang, di Pertamina, enak aja. Jadi kalau pengen masuk ke dalam ada fit and proper test dulu. Ini perlu pakai. Please. Lah, aku baru nemu. Gue juga belum tahu artinya. Lu kagak cocok tuh kalau ngomong bahasa Inggris. Lah, makanya. Lu lihat aja tuh. Masa jawara palang pintu lubang hidungnya ada tiga. Dua, Tiga. dua mana? Tuh. Satu dua. Gigi. Pusing gigi gue. Lubang hidung. Gigi gue kayak selebritis bercerai. Iya, Bang, jangan kata palang pintu, Iya. palang kredek bakal digigitin. Waduh, sopan. Kalau emang syaratnya begitu sampai di mana insya Allah saya bakal turutin, Bang. Abang sebutin apa syaratnya? Kude lumping dari Tangerang kedipin mata cari menantu. Pasang kuping abang-abang biar terang. Ada dulu jago-jagoan jawara acara sini satu persatu. Yang mana, Bang? Nih, maju. Oh, ini Kasunjuk. Siapa? Lu. Gua. Iya. ini bukannya karyawan yang udah dimutasi. Wow. Oh, dia belum dimutasi. Baru mau diangkat Ini ini. bagian keamanan genteng, Bang. Oh iya. Kalau bulan roncong dihitung, kalau ngaji kudu pelan-pelan. Cakep. Ayo mau sama abang hitung, kalau nggak bisa ngaji sama main pukulan. Waduh. Musrik. Musik. Ini adalah bagian prosesi adat budaya Betawi, yaitu buka palang pintu. Oh. Ais, awas. Oh. Nyipret. Anginnya, Bang. Ada lo yang kayak begitu. Bang, kalau masalah joget-joget mah gampang. Silat joget dari mana sih? Saya pikir dia joget kali. Gimana, Pak, terus ini? Kita lanjutin. Tambahin 200 ya. Ya. Ada yang kayak begitu? Bang, kalau para karyawan bilang, Bang, ikan bawal di pinggir kali, abang jual terpaksa di para karyawan bakalan beli, Bang. Waduh. Bintang sawan-awan dihitungin beribu satu. Berapa banyak abang punya jagoan bakal hadapin nih sama jawara-jawara kita satu persatu, Bang. Buktiin, Bang. Nih jawara yang gede, tinggi keker, Bang. Buktiin. Ayo. Mana orangnya? Ini. Ini. Hah? Wah, lu ngumpet. Ngumpet dari mana? Kagak. Ayo senyum. Sekarang. Besok. Iya sekarang. Mana jagoannya ini? Iya. Ini gantungan kunci mau ngelawan gua. Sembarangan gua ngomong. Wih. Kalau bukan cebong harus sembarangan. Cakep. Gigi gigi orang belang. Abang gua ngomong jangan sembarangan. Dan gigi lu kagak hilang. Wih. Oh, lihat jawarannya. Asal gua bilang masuk. Wah, main masuk masuk aja. Entar dulu, di sini ada atasannya, ada petingginya, namanya Pak Dodi Aditya. Tuh, nggak sembarang masuk. Tapi kita tanya, emang lu siapa pengen masuk? Emang jalan-jalan mau liling. Beli cabai-cabai keriting. Cakep. Nih semuanya kenalin. Pacarnya Ayu Ting Ting. Aduh. Pacarnya Ayu Ting Ting. Emang Ayu Ting Ting mau sama bocah kecil? Emang mau kayu jadi banting. Punya berisik anak kelabang. Dan kan kayu Ting Ting. Yang berisik mantan gua, Bang. Wih. Sombong amat. Cakep-cakep amat mantan lu. Emang dia loh. Goblok. Ya. Biar jomblo bini saya ada tiga nih. Oh, iya. Ah, nggak baca. Bininya ada satu. Kasih pantun lagi, Bang. Kasih pantun. Sekarang gua mau tanya lu kemarin itu semua pada mau ngapain? Mengantarin tuan raja. Tutup di boko persalinan. Ya. Persalinan, persalinan. Apaan? Kehormatan. Kehormatan. Apa ya? Apa bibirku lagi seriaman? Sariawan. Kok pada ngamuk? Sariaman jauh sono di Padang. Kayaknya ada nyakop di belakang. Oh, jadi mau nganterin tuan raja duduk di bangku apa? Kehormatan. Kehormatan. Ya. Bilang sama tuan raja, anak kelomang mati ditusuk, Ya. dibawa keran oleh si minyak. Ya. Kalau emang gak pengen masuk, bilang siapin saweran biar banyak. Jadi kudu saweran biar banyak. Saweran nambah aja. Ada tuan raja ini. Iya, ini. Itu ketiga. Ini satu dua tiga. Tiga-tiganya nih pantunin. Gua tidak tahu. Orang gua baru dateng. Oh, Pak Dodi nih. Tuan raja, di sini harus saweran biar banyak. Lanjutin. Lanjut. Kalau lanjutin, tambahin dong 100. Ya. Tuan raja, bibir telur ketimpa palu. Cakep. Ini satu tambah. Cakep. Kalau cewek jangan malu, pakai bini juga nggak apa-apa. Ya. Ketiga tambah duit. Emang kecil-kecil cabai rawit, Ya. terkecil udah pinter nyari duit. Dia pintar nyari duit, bapaknya taruh di mana aja ketemu sama dia. Iya. Dan bapaknya dia pilih. Iya. Pinter banget. Udah jadi pengen masuk. Ya, Ada kain di atas besi. Ya. Itu kain punya perempuan. Ya. Nggak usah banyak basa-basi. Lu tunjukin, lu punya kemampuan. Oh. emang kalau abang pengen tahu yang namanya rawa, Ah, abang kudu tahu kalau mana. Maksudnya? Kalau abang pengen tahu yang namanya jawara, nih gua buka sedikit permainan. Wih. Oh iya pegang. Beh. Ini adalah bagian prosesnya Betawi buka palang pintu. Ini di sekolahnya paling pintar ya, Bang. Oh, pintar belajar. Soal 10 satu yang salah. Oh, pintar. 9 yang kagak isi. Oh, awas. potong gocap. Galak banget tadi. Ais, awas, tajam. Wah, Oh. Berarti tepuk tangan buat Hanif. Awas. Dia berhentinya kalau ada geledek baru berhenti bang. Loh, itu oke. Oh, awas ganti rugi kita sobek. So, gimana bang? Iya, kecil-kecil cabai rawit ini. Dia pikir udah pintarnya lu, eh. Baju hitam, celana hitam. Kalau dijahit kudu pakai benang. Ya. Kalau emang bisa berantem, kita buktiin siapa yang bakal menang. Emang begitu dari hitam hitam. Jangan baca kayak kita berantem. Ini, jangan sampai kalah. Kalau kita kalah pulang lagi nih. Itu ibu-ibu catering ngelawan apa? Emaknya, Oh, emaknya gitu. Catering. manajer itu. Wah, nih. Ya, Sama gua. Rumah gua katanya. mana mak? Ah, masa nih? Manajer. Kemarin sama bapaknya jalan beda lagi, bukan sama yang itu. Oh, kompor lu. Bungkus nih. Ayo, musik. Apa? Aduh. Bapak lu tuh. Oh no. Boleh. Itu bapak lu. Di rumah ada perjanjian apa? Kenapa dia nggak mau lari? Buset, itu kencang banget. Bener kan bapak lu? Bener. Hah? Lu. Apa? Pas gua jalan-jalan, gua jalan-jalan, dianterin beda. Oke. Oh. Oh, selingkuh. Selingkuh. Sama siapa nih? Sama yang di pasar ya? Ya beda lah orang yang ojek online ya beda. Awas. Hilang. Iya. Dia kecil-kecil galak juga dia. Potong gocap ya. Cepet ayo lu dua kali kocak. Ah. Wah, Oh. Iya. Oh, main golok. jangan bang, awas tajam bang. Iya. Tajam nih. Nyamuk. Salah. Ayo, mau ngapain lu? Apa sih lu? Nanti mutar, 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 mutar. Gua nungguin tawaran. Ya. Ini main di acara Pertamina, tenang nih. No, Sawer. juragan lagi ngerokok kantong. Oh, mau nyawer. Lagi ngerokok kantong. Iya mau nyawer. Pahanya gatel. Iya. Ini modelnya turis nih. Nah, udah. Oh, udah. Galak banget lu. Tuh, kan bang. Hanif ini selain belajar silat, jago silat, dia pinter ajan juga bang. Oh, pinter ajan. Sejam sekali dia ajan pak, ajan es krim. Ya, aku mah jajan, ajan. Di masjid. Ajan-ajan jajan itu mah. Oh lain ya? Lain. Iya gimana bang? Apa sekiranya saya udah boleh masuk beserta rombongan bang? Waduh bang, tak dulu bang. Kalau masuk mah soal gampang. Kalau saya ada pantun buat Pak Dodi Aditya bang. Kenapa itu? Iya. Buat Pak Dodi Aditya, biasanya kalau orang Betawi abang bilang kalau yang pantun pasti bilang cakep. Iya. Coba kita pantunin. Ambil air di dalam sumur. Cakep. Air tergenang kemana-mana. Cakep. Kita doain Pak Dodi panjang umur, semoga menjadi pemimpin yang jujur dan amanah. Amin. Ada lagi pantun buat Pertamina. Apa itu? Novina yang terbaik dari nomor 1. Nomor rankingnya itu yang lama Oh kan? tenang bang, iya masih yang lama. Lu mah kadang-kadang dong. Iya, bagaimana bang? Apa sekiranya udah boleh masuk? Apa masih ada lagi syaratnya bang? Waduh, ini adalah acara pelepasan nih bang, Iya. yang sangat luar biasa antusiasnya. Ini Alhamdulillah. sebuah dari penghargaan juga bang. Benar. Iya, kalau saya cuma bisa bilang mangga bukan sembarang mangga, buah ini saya alap-alapin. Bangga bukan sembarang bangga, tetamu seperti bapak-bapak ini yang kita emang yang tunggu-tungguin bang. Alhamdulillah. Alhamdulillah buat abang sama rombongan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baik, terima kasih. Boleh beri tepuk tangan yang sangat meriah. Luar biasa sekali penampilannya. Kak, saya hello kak. Halo, terima kasih. Waduh, luar biasa sekali. Dan Mantap. iya, terima kasih. Lu langsung makan deh. Para perwira, bapak-bapak yang sangat luar biasa. Ya. Tadi kita sudah menyaksikan beberapa rangkaian acara dan juga Ayo baru kita saja sekarang kita makan. Itu. Nah, untuk sekarang sudah Assalamualaikum saya sudah warahmatullahi azan maghrib wabarakatuh. kita akan break dulu.